Ke sa letamiša magagešo, madume ga a fele. E sa le nna yola wa maloba le maabane, setlogolwana sa ba ga Kgalema, ba re Kgalema ke mogatšamphele, o re Kgalema o kgaleme mpša tša gago, o kgaleme dio ka bo maotomaso, o kgaleme le bo moukangwa diala tša tubatse, ke tšhaba baditi. Yeo ke le swaretšego yona lehono, ke tšhita dingaka, ke ka fao ke reng go lena maaparatheto, a re kopantšheng dikgopolo, re kgone go šogišana ngalaba ye ya taba, ka gore ge e le nna moredi a mphela-mphele le mošopeadi a monare, e a ntšhita. Ke kwa ebile ke šiana mana tša mmele, ka mokgwa tlhalano e rutogilego ka gona matšatšing a bolehono. E sa rutošwe ke gore lerato le fedile magareng ga monna le mosadi. E rutošwa ke dilabi le dilabjana tšeo di hlapelelago malapa a batho. Ye nngwe ya dilabi tše ke mabarebare. Ge o ka dumelela mabarebare a bapalela ka lapeng la gago, gona lenyalo la gago o tla le šupa ka monwana wa nkgogorupa. Ge motho a ka go hwetša o ituletše ka ga gago tlhenkge, o sena moo go kwago, a go botša ge e le gore yena o bone molekane wa gago neng-neng, a na le mang-mang, kae-kae, ba dirang, a o ra gore wena o swanetše gore o direng, o hlale molekane wa gago ka baka la mabarebare. Aowa, ga re dire jwalo basadi. A ruri ke tshwanelo gore ge o ekwatše, o name o tšewe ke pelo, o sekasekiše molekane wa gago, o mo sekiša ka taba ya bare, e seng ye wena o e boneng ka mahlo a gago. Ge e le gore o dira bjalo gona, tseba gore o namile o gorutše bošilo jolo jwa gago ka moka, o bo beile pepeneneng gore molekane wa gago a bo bone. Gomme molekane wa gago a ka se hlwele a sa go hlompha ka baka la gore o mo swabišitše, ka gore o tekatekišwa ke phefo, ga o na boitshepo. Ge motho a go botša gore o bone molekane wa gago kae-kae le mang-mang ba dirang, a se wa swanela go mo dumelela a bapalela ka lapeng la gago. O swanetše gore o kwakwalale ka disego, a ba ipotšiše gore na o tsikinywa ke eng, ka gore tabe ya go boditšeng yona e be e santše e go wetše fase ka bolwetši bja pelo. O mmotše gore o tsikinywa ke gore toro ya gago e kgauswi le go phethega. Ge a makala gore na ke toro ya mohuta mang ye, o mo hlalošetše tsebe go kwa gore ke kgale o duma gore molekane wa gago le yena nke a swane le banna ba bangwe, a ikhweletše motho yo a tla itlošago bodutu le yena, gomme a iteiwa ke phefo naye. Ge o ka mo fetola ka tsela yeo, ruri ke a go botša, a ka se sa go tlakatlakela mphošia. O tla go tšhabela sehlareng sa meetlwa. Bagešo, a re sekeng ra dumella mabarebare a bapalela ka malapeng a rena, ka gore mabarebare a phušula, a šwalalanya malapa. Go tumola mabarebare ka medu ga go nyake maatla, ebile ga go nyake sehlare, go nyaka fela bohlale. Hlalefa, o age lapa la gago ka matsogo. Ke a leboga.